Reit, be wyt ti isio? Pa un ydy'r curry poetha? Vindaloo, wrth gwrs. Ond madras ydy'r mwyaf blasus. Iawn, dwi isio Vindaloo cig oen, hyfryd iawn. Efo bara nan. Be wyt ti isio? Wel, dwi ddim yn rhy hoff o fwyd sbeislyd. Be sydd ddim yn boeth? Tandoori neu korma? Korma i mi felly. Un llysia, dwi'n meddwl, efo reis plaen. Dyna rhata hefyd. Wyt ti isio gwin neu gwrw? Cwrw ydy'r gore efo curry fel arfer. Dŵr tap i mi, dwi'n gyrru. Wel, dwi'n mynd i drio'r gwin o India. Iawn. Gawn ni dalu rwan? Dwi eisiau mynd adre. Wrth gwrs. Wel, roedd y gwin yn fendigedig. Y gwyn a'r coch. Ond y coch oedd y mwyaf blasus, dwi'n meddwl. Ia? Roedd y dŵr yn dda. Felly, be am rannu'r bil hanner a hanner? O, diar. Oes rhaid i